Maxtitlastolsentilican, nahuatlahtoltica, yihka saninahki niskale inilkahuiliscayotl, huanin ahmomelaucayotl, moxhuiquimatis yoyolcatlahtoltica. Y el verbo para el día de hoy en tiempo futuro es malacachoa. Malacachoa, que viene del sustantivo malacate, un instrumento prehispánico para diferentes usos, tanto hechura de textiles, pues, y también para usos rituales. Como es un verbo reflexivo, tendríamos que agregar la partícula mo, la partícula reflexiva mo. Y lo vamos a conjugar en tiempo futuro, por lo tanto, verbos terminados en ia, oa, en este caso es oa, pierden la vocal terminal, es decir, la a, la vocal a. Agregamos z para singular y esque para plural. Nino malacachos, solo que en primera persona cambia a no en la variante central. Timo malacachos, timo malacachos, mo malacachos, mo malacachos, timo malacachosque, tito malacachosque también de la otra forma, timo malacachosque, tito malacachosque, anmo malacachosque, anmo malacachosque, mo malacachosque, mo malacachosque. Santimo malacachotinemi, santimo malacachotinemi.